Anepdang tajung salem den, Khristan kibong hopta tenüng nung, Tsüngrem temeim salem metetdaktsür. Ken tenzüka aotsü asoshi, asenok deni tatsüka sarasademer. Tematiba nung aliba kodaker taküm Tsüngrem, tang nungi tenzüka onoki ne temeshi osang tajung ken adentang, ne tanela agi onok semdangang, Kibuba, onok tenük telen chira kümdakjang aser tanela nung adentsü, ne osang tajung ken adentsü onok temsa kümdakjangma. Tang nungi tenzüker mapang tatsüka ken adendang, ne tatemba onok den tenaliang ni ta, Khrista ajanger Tebu Tsüngrem dang mepishir, Kibur mepishiba nung ne mulungsang. Amen. Ken züngdangba 143, hymn number 143. Ken züngdangba 171, hymn number 171. 363. Hymn number 363. 363. 363. Ken züngdangba 364. 364. 364 ya ano kenedi. Yeah, same song. 391. Hymn number 391. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba sangtsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba sangtsü. Tsüngremi moajang. Ajak dangi tebur tajung amungnü salem bener arur, asenoki tekülem sentong akiyonga maodang, arogo nung hopta tsüngda inyakba aser ano inyaktsü osang kar yamai metet pela atar. Arogo calendar nung aliba ama, 11th May nungi tanü tashi ya asenok Christian kibong hopta agiyonga arudagi, tanü devotional nung tatembangsa iba sentong agitsü amanger ajak temoatsü agidagi. 15th May nungi 17th May tanü tashi, Friday nungi tanü tashi, Boro Baptist Convention Conference, Pastors Conference, Udalguri, Assam nung agidagi, iba nung Mr. Imnatoshi Longkumer, Associate Pastor, Resource Person ka sa shilem agidagi, iba ministry asoshi sarasademtsüdi. DABA Prayer and Healing Ministry-i 19th May, aji taruba Mongolbar nü asütsü. 19th May nungi tenzüka asenok main church nung koba prayer home ka, prayer room ka tua lir. Iba ya Tuesday nungi Saturday, 8 a.m. anepdang 8 baji ata nungi anüngdang 12 baji tashi, 12 noon tashi, tanela pursemertemi sarasademtsütsü. Anungji sarasadem nendakba purtem iba temoatsü agitsü metetdaktsür. Tang arua aliba Mongolbar nü nungi Honibar tashi, 8 baji ata nungi 12 baji tashi, prayer room nung tanela pursemertemi sarasadem nendakba purtem asoshi court bena yariteptsü. Anungji arogo purtem iba temoatsü agitsü asoshi metetdaktsür. Pezübuba nung, CBCNEI Secretary General Reverend Namsing Marak, aser CBCNEI President Reverend Dr. L. Lima Jamir, Associate Pastor DABA, tena asüng Imphal-i Governor aser CM ajurutsü asoshi, tang koba Manipur nung situation lir iba nendakba nung ajurutsü asoshi asüng aitsü. By road aitsü kanga tasak asüba agi Guwahati nung agi taimtsü agi dangir adoktsü ta lir. Anungji asenoki osang kaket tapu balala nung aser social media balala nung Manipur situation koda lir ibaji meteta lir asünung, iba CBCNEI koba yimjung mapa asoshi apusür, iba nung Tsüngrem taochi tenang ta asenoki maneni sarasademtsüdi. Pungububa nung ABAM sentong ka zone wise sarasadem yashi Purulingri Ao Baptist Arogo nung agiogo, idakji asen arogo nungi toklang tenzükertem, deacon, aser tenzüklatem aser EDM membertem kar yagi arogo tenüng nung shilem agiba ibaja lemsateper. Tang arua aliba 19 to 21st May 2026, Tuesday nunga yalitsü, Asia Pacific Baptist Federation aser CBCNEI na külemi longjemer külen Worship Ministry aser Multimedia Training Guwahati nung agitsü sentong lir. Anungji iba sentong nung asen Youth Director Mr. Maong Tushi Longshir tua adentsü, anungji pa adenba nung asen arogo tajangzük tulu angutsü asoshi sarasademtsütsü mepishir. Tatemsa, yashi Jorhat Baptist Arogo, iba ya Jorhat Ao Baptist Arogo masü o, Assamese Church dang südi tatsütiba agi. Jorhat Baptist Arogo aser asen arogo youth music ministry ajanga music training ka kanga junga asen arogo nung agitsüogo. Parnok nisung 37 tashi Dimapuri atoagi iba ya agiogo. Anungji tanü Assam lima tamangba yimsü nung koda restriction arur asenoki metetdang lir, saka iba tendak ano tamangertemi kanga dang jangra, kenden menen nung parnoki ministry inyaktsü asoshi tangatetba nung Jorhat Baptist Church parnok ya choir tapu ana atu, anungji parnok iba ama ministry inyaktsü jangraba ngua asenoki Tsüngrem tenüng asanger, aser Assam nung ministry asoshi asenoki ano maneni sarasadem nung bilemtettsü lemsateper. Tsüngremi maneni moajang. Akümtsübua aliba sanükeri anir toklang tenzükertem, külem amangba purtem. Iba temeshi amungnü, pa külemtsü asoshi, temeshi külemoki koika arogo, aser ano media ajanga shirnoksa iba sentong nung tendaki, ajak pelashishia agizüker, aser ajak den kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Tanep iba sentong nunga anlen senzür kar danga arua tensema lira ajak arogo tenüng nung pela agizüker. Hopta tsüngda Christian kibong sentong nung asenok ajak Tsüngrem o ajanga temoatsü ngua arudaki, tanü tatembangbuba sentong nunga asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema mendi. I extend a warm welcome to all our beloved friends and family. May this time of worship bring glory to God and fill our hearts with peace, joy, and His presence. May God bless us all as we worship together. Iba tekülem tenzüka asenoki ken ka tendi. Ken züngdangba 36, hymn number 36, Tsüngrem dang sentsüwangshi. Lapokra külemi noktaker tendi. Tsüngrem dang sentsüwangshi tulusangba, pai asen meim nung majira tezü, pai pa taküm tenang ka agütsü nung, ajaki tetsü taküm sengküm lapok, Kibuba sangama, pa ola. agütsüdi. Tanü sentong nung Tsüngremer leniba aser temoatsü meshia sarasademtsü Dr. Temsülemla Deacon dang asüngdanger. Asenok ajak temulungjang nung sarasadema atadang, asenok ajak tenüng nung ni sarasademer. Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Tematiba taküm agütsüsang, taküm kümzüka yutsüsang, onok dang tetidang meima alisang Kibuba Tsüngrem. Kotak ne menden aser iba lima tesüngmangtsü lima nai yanglu, ozü meimchir tesüngmangtsü nai yanglu. Onok taküm koda alir, onok taküm koda mesamai liteta aor, onoki kechi koda alima nung tashidak mopung kechisarena balala ajuruaka item ajakji ozü temang yagi koktettsüsa, nai tesüngmangtsü aser tetsübutsü ka yangluba ozü takümtem ya. Kanga dang metemsüba takümtem ani saka Kibuba, alima nung kechisarena ajak dang nungi nai jenjang tulutiba nung onok taküm, na mesükba nung yangluba takümtem, onoki ne tenüng kanga dang asangar. Saka Kibuba Tsüngrem, tanü idaki ni anir, koinaka na külemtsü aita lir. Onok mapensaba, metongchemba aser metok meperi, tashi mait temenen agi sünga aliba takümtem asünungji, O Kibuba. Temenen aika dang bener onok yangi sentepa lir, tamasa Kibuba onoki ne tsüngdangi arua apudaker, ne dang tatok meshir, Kibuba Tsüngremi. Ozü menentem taitokang ne senti azü agi onok ajak merükteta meshiteta shitokjangma ta Kibuba onoki sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, tanü alima nung tesüngmangtsü makmak shimak agi dang sünga lir. Ozü India lima nunga Kibuba yamaji tesem balala nung tetsübutsü, tesüngmangtsü taoksatsü jenti atalokba anogo shia onoki angashia arudang, Kibuba alima ya koba leni aor ta onok kanga dang süngmanger. Aser Kibuba Tsüngrem tetsübu agi dang Kibuba ne nüburtem sünga lir. Kibuba saka na ozü teimla anungji onoki ne tenüng kanga dang asangar. Kibuba Yisu, ozü lima nung, tongtibangsa India lima nung, ne dak amangba purtem, ne arogo suppress asütsü asoshi, samadaktsütsü asoshi, tasa balala ajanga Kibuba government ya anir külen tesüngmangtsü tasa balala asa, bill balala yanglua iba jagi ne arogo samadaktsütsü merangba mapang nung Kibuba onok alir ako. Saka Kibuba onok ne dak amangba purtem onok tamang nung kodanga ajema makümtsü, tasü taitba tashi tuluba nung Kibuba onoki ne dak azüter onoki ne dak amangtsü taochi agüjangma ta sarasademer. Ne dak ali amangba purtem koinaka lir. Onoki telongjem nung temeimtep agi alenteper külen, ne arogo tali tejakleni aintsü asoshi, ne arogo tali züintsü asoshi onok ajaki shilem agiba amangba pur kaka asütsü. Onok dak nungi tetsübu tanela indokjang, saka onoki tasü ita ne dang kuli asüba amangba purtem kaka asütsüsa, nai onok ajak mulungjang nung tasü tait tanela poktetdakjang ta onoki ne dang sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, adianutem aika dang, timtem tushi, tashi mait mokokmin agi dang sünga lir. Aser timla sama aliba pur adianutem lir. Relationship raksaba adianutem aika dang lir. Tesama ajurur aliba adianutem aika dang lir. Takoksa ajuruba adianutem aika dang lir. Parnok ajak asoshi onoki aria bilemer aser onoki parnok asoshi sarasademer. Kibuba Tsüngremi parnok nema timla taochi agüjang, tesünep ain agüjang, taneptsü agüjang, anisüngzük agüjang ta onoki ne dang sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, ano, iba hopta Budhbar aonung nungi tenzüker ne arogo nung, fellowship ajak nung Christian kibong hopta, sentong balala ajanga Kibuba onok, Okulbar aonung, Budhbar aonung aser Honibar aonung onok nem kanga dang temoatsü tulu agüja nai onok semdangogo ne tenüng asanger. Tanü idaki tatembangbuba iba sentong Christian kibong hopta sentong nung, ne dak amangba purtem idaki koinaka arua lir. Onok ajak Kibuba temoatsü amena bener aotsü Kibubai semdanga moajang. Kibuba Tsüngrem iba Christian kibong hopta amongbaji sentong ka yanglur agiba dang masü saka ne dak amangba kibongtem ajak nung, tanela nung tali tashi shiba mapang asütsü. Christian kibong hopta nung kibongtem tali tashi ta yangerba mapang asütsü. Tanü iba mapang ya nai onok balaka dang semdanga moajangma. Kibuba Tsüngrem, ne dak amangba purtem tenüng agi amangba pur dang masütsü. Saka iba Christian kibong hopta amungba ajanga, onoki kodak ajangzüktsüsa tashi onoki ne dak amangtetba kibong yangertettsüsa, iba ya Kibuba nai ne Tanela Temeshi ain agi semdanga onok mulungjang lapokja nai onok moatsüba mapang südakjang. Sentong nung koina kati shilem agitsü asoshi kanga dang sarasadema, ne Tanela leniba meshia renemer arua lir. Parnok taküm ajak Kibuba ain agi amshiang. Onok ajak temoatsü ngurang iba kidang nung ya ayazüka aotsü. Ne ain tashi agi onok ajak lenania nai moajang ta. Ne nem iba sentong ajunga, aser idaki onok amangba purtem koina ka lir onok ajak mulungjang nung iba terenemba nung atadakjang ta Yisu tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong asem, temeja ken, Tembar Ola in charge Nungsang Manen mapang lapoktsür. Hello. Check. Hello, hello. Check. Iba teben jalima nung ya asen liba lirudang, tangariner kibong reprangdang, Khrista yimya sayuter ma, tangar yirudaktsüba kibong, kaküma liteterang, kenü asen Tsüngrem tsüngdang, kechi langzütsü aka. Kibong reprangshidi, kibong mangudakjang, Khrista sübutsütem, liru metet mayangluti. Sangkiburi sangka aka bushi ama, asen kibong kong tashi mait lir, aji bushitettsü mapa, tangar kibong kümzüka toktsür, asen kibong samara, ayataibo tatesa satsü, iba mapang arutsü. Kibong reprangshidi, Kibuba ngudakjang, Khrista sübutsütem, lirong metema yangluti. Kibong reprangshidi, Kibuba ngudakjang, Khrista sübutsütem, lirong metema yangluti. Lai azüngtsü asoshi, Kongro Imkong Lemla nem mapang agütsür, lai Tenüngsang Ken 127. Ni dang azüngtsüba laiji, Tenüngsang Ken 127. Tenüngsang Ken 127 ni yamai azünger. Kibubai kiji meyanglura, iba kisürtem amajok nung pelemer. Kibubai yimtiji nüka milira, tanükerji amajok dang nüka alir. Nenok amajok nung yakta shishir, aser kanga menua ani süngzük akir. Aser pelema züsentetba amtsük ajir. Kechiyong yamaji pai pa meimba nem mejanga alidang agütsür. Angang, chirnurji Kibuba nungi anguba senmang lir, aser ne menten nungi tejangji pa sempet lir. Temeranger nisung ket nung lijakjang ama, yamaji atura mapang asoba chirnur lir. Nisung shiba lijakjang pongdang sünga lir tepelatsü. Kodang parnoki parnok tsükchirtem den süngküm nung jembitir parnok maksa malitsü. Tsüngremi pa o angashir ajak moajang. Tang iba mapang nung Tsüngremer temoatsü tenla agizüktsü, iba ajayangtsü asoshi R. Imti deacon dang asüngdanger. Asenok ajak nokdakti. Ni sarasademer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Temeshi kodaker anüng ali Tsüngrem, ne tekülem dak arua, na külemtsü mapang tajung moatsüba den, iba mapang tashi nai onok moaja arudang, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Yangi ne dak amangba ne chirtem, nai moatsüba rongsen aser taküm arishi tajung moatsüba, tenla balala, koba ne dangi tenlatsü asoshi, ter shilem, tepela tenla, temoatsü tenla, aser iba Christian kibong, hopta tepiyong moatsüba, temoatsü tenla, tenla balalatem yangi ne dangi benarua koba takütsütsü rinemba lir, Kibuba Tsüngrem nai ne dak amangba purtem ajak nem talidang temoatsü agüjang mano ta ne lari sarasademtsür, iba rongsen yangi mapangser ajanga agizüka ne tekülemdak aser ne terizüngdak onoki aja yanga inyakdang iba nung onok mirutsü, aser iba nung onoki kümdanga inyaktsü, Tsüngrem nai iba rongsen anepaluba nung nai azükaru lidakjang, temoatsü lidakjang, aser iba rongsen ajanga ne Tsüngremer yimli tulu ano takok nung inyaktettsüsa, iba maongka tajung nai moajang ni ta, item rongsentem koba tenla benentsü ernema lir, item rongsen ajak nai meshitejang ni ta sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang süang. Amen. Amentsü. Maneni tenoki ken ka dena tadi. Ken züngdangba 140, 140. Sentong trokbuba dangi arudi, temeja ken ka tentsü asoshi, Kongro Nokti, la nem mapang agütsür. Wagi iba tenem nungji kangki aseni angu. Iba kangki teyong nung Yisu meta. Aji kü menen asoshi pai kangki khuret aben. Ni kümzüktsü asoshi pai pa taküm tenla. Calvary lenmang peyong pa kecha jaja. Yangji kü menen ato. Maksü jenti Yisui arem. Kü menen asoshi pa dak aikurang semokja merenshia atala. Pa dak nü agi atsüng rishi kangshi. Tai ajak pa dak tonglokja ajaki Yisu aitsü. Saka ola matoki pai pa taküm tenla. Calvary lenmang peyong pa kecha jaja. Yangji kü menen ato. Maksü jenti Yisui arem. Kü menen asoshi. Kü menen asoshi. Aser Yisui mepishi parnok dang tai tokang ma, parnoki kechi inyaker memetet. Oba ne ket nung ni kü nela bendanga agütsür. Tatem nung Yisui ashi yaren emogo. Calvary lenmang peyong pa kecha jaja. Yangji kü menen ato. Maksü jenti Yisui arem. Kü menen asoshi. Kü menen asoshi. Tsüngremi moajang. Asenok dangi Tsüngrem osang abentsü, onük Tsüngrem mulung angatetba kibong tenyar mapa 12, asen sanüker Reverend Wati Kichu nem mapang agütsür. Temeim menden, Khrista nung temeimbatem. Tsüngrem o ka angatsü, Tsüngremi asenok ajak nem maongka tulu agütsü nung, Tsüngrem tenüng sangdi. Tanü agüja aliba onük, Tsüngrem mulung angatetba kibong. Tsüngrem mulung angatetba kibong. Ni laishibaji asenok den yamai azünger agüja aliba lai. Tenyar Mapa tukong 10, tapu 10 tukong 2. Tenyar Mapa 10 tukong 2. Ni asenok den yamai azünger. Pa aser par kinunger ajunga yimsü nung keta asenba, aser Tsüngrem akümtsübuba nisungtem liasü. Pai nüburtem nem angati aika agütsü, aser Tsüngrem dang teti sarasadema liasü. Tsüngrem mulung angatetba kibong. Tang azüngba lai, Tenyar Mapa tapu 10 nungi, tapu 11 nungi tukong 18 tashi nungji, Cornelia ar kibong aser Peter na tsüngda nung, yamaji Tsüngremer sanyatia jungkai adokba otsü tajung ka shia lir. Aser Tsüngrem mulung angatetba kibong tejangjaji, iba kibong dak atalokba otsü tajung ka lir. Anungji ni laishiba dakji ajemdaker, tanü onükji lemsateptsü merangtsü. Maneni telok ajak külemi ken nokdakdi. Sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, ne chirtem külemi longjemer, na külemer, ozü tekülem, ne tsüngdang takizüktettsü südakjang. Ne taküm o, ochi o, tanela o angatettsü merangdang, Kibuba ne Tanela Temeshi ajanga onok den jembiang. Ni nelar ne o jembitsü Kibubai taoji agüjang. Yisu tsüngdang mepishir, Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Amentsü. Tsüngrem mulung angatetba ta asünung. Tsüngrem mulungji asenoki ano jungi angatettsü makok. Saka Tsüngremi mapa inyakba ajanga asen taküm nung aser kibong nung, Tsüngremi mulungba ka inyakogo ta asübaji asübaji. Asenoki ano jungi Tsüngrem mulung angatetogo, ni Tsüngrem mulung angatetogo, pai Tsüngrem mulung angatetogo ta asüji mesütettsü. Saka asen taküm nung ajangshiba ajanga, Tsüngremi ya ta shinyaka ya, ya Tsüngremi mulungba sa ta angatetbaji asü ta asenok ya angateti. Kibong, Christian kibong hopta, tanepta munga arudaki kibong ta asüdang, asenok ajak ya kibong kaka nungi aru. Taintemi tsürabur den aliba kibong to shisadanga, na? Tanurtemi tang aliba tsürabur den aliba kibong ta asüdangji kibongji tapu aika lir. Kibong ta asüdang asenoki tsürabur tanur ta asüdako aji chidak, saka kibong ta asübaji kisüng dang asüdakok, tanur dang asüdakok, tebu dang asüdakok, tetsü dang asüdakok, kibong ta asübaji item ajak nungji tena lir. Kibong dak ya tajung, tamajung, tatsük, talem ajak sendaka lir. Aser tajangshiba aika dang lir. Kibong, Tsüngremer taochi angateta kibong tajung yangertepa kuli aika lir, ni kar kibong ta asüdangji lemsateper. Father school agidang tebu kati kibongji joko raksatsüsa mapang tongatok, aser ibaji kinungtsü tashi maitaki. Joko atemtsüsa tong saka pai, pa sasa mulungtepa kaji tebu kajagi, pa ya balalulaba chiradi ya. Anungji pa jagi, ozü jala jabaso ya ni ama balalularji mesüdaktsütsü. Aser aremzüker liaoba tajungba litetawa ta koliasü. Ni ama ozü chir ya balalularji mesüdaktsüner ni. Anungji kechi sürer saka ni mapalatsü ta asüba agi kümzükba. Tetsü kati, Tebubai chi ajemer o adokba ajakji kidang nung ya yazükang. Kidang nung ya yazükang ta asü. Saka lai ashibaji ni ayazüktsüba aru masü ta dang ashia ta asü. Ni ayazüktsüba aru masü ja maotsü ta asü. Aser iba tetsü jagi pa ternemba kechi, kechi südir sang ni asoba chirnurtem ya, tsürabur malirbo mesüdaktsütsü taji ni aremzüktsü ta asüba, kümsüa aodang tebuji kinungpo melenshir kibong junga aora ta asüba kuli angudang kanga pela. Tang Dimapur nung ya, Dimapur nung alir kibong ka, jabaso ka, kanga dang ajep tetsü tena lir. Tebu kechi sü ta no, shirangtsü tsübura ta asü. Kechiba shirangtsü tsübur ta asü. Ni shirang nungbo mapai motettsü, oja kena ki fara magütsütettsü chiyungtsü mangutsü ta shi. Iba jabasoji tetsü anepalutsü atema private mapa ka inyaker. Anungji private nungjibo anogo mao nüjibo ita senji magütsür ta asü. Ta asünung, ni shirang adok nungbo mapai motettsü sen mangutsü oja kena yamaji fara agütsütsü chiyungtsü magütsü asüba agi tsübura ta asü. Ai, meshirangtsü nung koda ta asüba. Kibong akoaji jabasoi kibongji abener. Tetsü asü tanur tila yutsü, jabaso kati tetsü part agia. Tenu tanu tsülaji tetsü ama aniteta kibong yangertet. Tain kümogo. Jabaso kati kibong part agiba akoaji. Tetsü toktsü asü, ao tebuji alir saka tenu talakbaji joko paji tetsü ama kümer mesütepa kuli tajung lir. Kibong ka nung, tetsür ana tebur ana, yutsür dang tsürabur ana perong tera kara sadok, kinungertem kidang pelenshia ali. Parnok ajurutep dangji külemi liner ya. Ta asünung teti tambu sang jagi class 10 pass sürbo, oja oba kidang külemi alitsü. Taser class 10 pass asüji dang atar külen. Class 10 pass sürbo, joba tera taina küma jagi onok yamaji linera. Ta asüba ya kinunger jagia aji tapu tambu tanubur kidang asünungji tali par pezü sentepa jangratema tashang atepa liba kibong ka yangerba lir. Anungji kibong ta asüdang, tsürabur aliba, chirnur aliba kibongji ashidak dang tajung, chirnur aliba ja, saka kibong nungji tanur kisüng alitsü akok, yamaji apu ana alitsü akok, kisüng dang alitsü akok, aji kibong ta asenoki angateti. Tsüngrem mulung angatetba kibong ta asübaji asenoki Tsüngrem mulung angatettsübaji pai jungkai atoka sayong nung dang iba ya pai Tsüngremi mulungba tabaji asenoki angatettsü akok. Tsüngrem mulung angatettsü asoshi, Tsüngremi sayuba, Tsüngremi inyakdaktsünüba, Tsüngrem o inyaktsübaji lir. Aser Yisui iba alima nung alidang, Tsüngrem mulung angateta alitsü atema tesayuba ka agütsübaji Mati tapu 22 tukong 36 nungi lir ta shinung. Tesayur ozüng rongnung koba tulutiba ta Yisu dang asüngdangdang, Yisui pa dang ashi, ne taküm ajak agi, ne tanela ajak agi, aser ne mulung sentsü ajak agi, nai Kibuba ne Tsüngrem meimang, ya tulutiba aser mezüngbuba temelaba ozüngji lir. Ibai mesüka tanübubaji ya lir, nai ne kiyonger pei ama meimang, item temelaba ozüng ana dak ozüng ajak aser ainkar o ajak itaka lir. Ozüng tulutiba, tematiba aser ozüng ajak itaka alibaji, sendaka alibaji, ne mulung ajak agi, ne shisatsü ajak agi, ne tanela ajak agi, Kibuba meimang, Tsüngrem meimang. Aser tanabubaji nai ne kiyonger pei ama meimang, idakji ajak sendaka lir. Tsüngrem meimang, pei atianu meimang. Iba takümji lia aodang, Tsüngremi mulungbatem, Tsüngremer sayadiatem angateyonga aotsü ta Yisui ashiba asenoki idaki angur. Korneliar kibongi iba ajangtepba asenoki Tenyar Mapa tapu 10 nungi, Tenyar Mapa tapu 11 tekong 18 tashi nung asenoki angutsü, otsüji asenoki meteta lir ni laishiba nungjagi kar kar agiteta shiji. Kornelia indang idakji shia lir, Korneliaji shiba ta asünung, tapu 10 tekong 1 nungji, Kaisaria nung nisung ka tenüng agi Kornelia, Itali nungi aruba temeranger telok 100 madak tanishir ka liasü. Korneliar kibongi Tsüngremi mulungba angateta kümba pa ya shiba ta asünung, 100 madak kibur Itali nungi aruba. Par mapang nung, Rom yimsüsüba mapang nung, Rom chuba den sülembo 100 madak kibur centurion, ta aja centuriontem ya asü. Aser parnok dak chuba ozüng tashi ajak bener arur, par yimsüsüba, pa yimsü asütsüba tesem nungjibo iba tashiji agütsür liasü. Merenshitsü akok, ali melen saruba pa dak lir, kechisarena loktiliba ozüng ajakba, tashi ajak akaba. Anungji Yuda nungertemi centuriontem item ya, aser iba mapang nungji Rom nunger sepai ka dang angsüng tashi tulu agütsür liasü. Iba madakjia sepai dang masü tanishir centurion asünung, tashi tulu akaba nisung ka liasü. Aser ashiba ama par mapang nung, aji 100 madak kibur centurionji, aji tamajung ka asünungbo, meimchiri maremtettsüsa, ozüng tesashisa amshiba agi, Yuda nungertemi item ya kangasa semba. Item yabo temenenpur amai semba liasü ta, yamaji Kornelia, er kibong Kornelia ta asübaji. Aser idaki asenoki tang tetenzük nung azüngba tukong 2 nungji iba Kornelia par kibong ya koma liasü süra, pa aser par kinunger ajunga yimsü nung keta asenba. Pa dang masü par kinunger ajunga, Tsüngrem aküm tsübuba nisungtem liasü, pai atianutem nem angati aika agütsü aser Tsüngrem dang teti sarasadema liasü. Foreigner ka, bendanger ka, Yuda lima nung arua lir. Iba amaji tashi tulu apemba nisung ka, pa aser kinunger ajunga yimsü nung keta asenba. Pa mapatem aser angati aika agütsü ta asübaji, Kornelia dak ajemaluba shisatsü angur idaki. Tila akümba. Kornelia kibong nung kodaser Tsüngremer mulung angatet item ajak. Tila akümba, ajemalu akümba, Mati tapu 5:5, Yisui tenem nung sayutsüngiba. Ajemalurtem temoatsüba kechiaser parnoki alima semang amangtsü ta asüba ama. Idaki Kornelia dak, pa aser par kinunger ajunga yimsü nung keta asenba kibong ajunga, anepalutepa kibong ajunga agi, aser idaki par kibong ta asüdangji, chirnurji koi ka liasü laishiba nung shia mali. Saka par kibong nungji chirnur alitsü, mapa inyakertem aser sepaitem aika aliba asenoki züngyonga aodangji metettsü. Anungji Kornelia kibong ta asüba ya, par chirnur parnok apu anü kisüngji masü ko ya, kidang alir ajak shisema ko ya. Jangratem tsüja jana. Par kidang telisemer kuina ka lirtem ajakji ka temulung ka ser jangratema pela aliba. Yasüng asenok sentep nung aji adianu tsür kati kuli asüba do kanga temoatsü angu na. Lar jala nati, la nem süshi, parnok nem süshi tajung alidaktsü nung, tanur jagi masemer. Naji, masemer ta asü aji. Jenjang tajung, saka par kidang adianutema lir. Par jala na nung dang litsü makir. Tesülen jala ana jagi oja. Onok ajak ya ki ken nung külem ya lir. Onok süshi tajung agir parnok makir koda sür onok agitettsü ta asüdang. Ojala na, chirnurtemi, yamaji Tsüngrem metetba ajanga, chirnurtemi, ai kidang alira ajak kasa dang ado, ajak külem ya ta asübaji. Hao, oja jagi asa masü saka do pei chir taji do, pei chir taji inyak alitsü ko saka, idang jang jalatem ya shidang jang, la tema lisen tajung anguba asenoki angur. Kibong ka nung alir ajak. Asenok den tiyartepa lir, adianu alir, item ajak külemi kibong anepalutepa, kibong ajunga yimsü nung keta asemba asenoki shia angur. Aser Tsüngrem akümtsübuba nisungtem liasü. Pa atema na par map Rom nunger aser idaki Israel lima nung alir, arua Yuda lima nung alir. Yuda yimsü Tsüngrem masü, aser iba mapang nung ya Yisu Khrista indang Yisu shia arur atalokba mapang. Anungji par Tsüngremer mapa inyakra, Tsüngremi sayuba, Yisui sayuba ta masü saka pa dak jakla tajung aliba, tila kümba, ajak den kasa litepa, ajak den lemsatepa, item jakla jagi ashiko, Yuda nunger yimsü, aser Khrista yimsü tenzüka aodangji, item denji putepa, Tsüngrem akümtsübuba indang shia angur. Tasembuba nungji pai nüburtem nem angati aika agütsü. Aika agütsü, angati aika agütsü. Ozüng rongnung do Yisui ashiba do, nai ne kiyonger pei ama meimang. Aika agütsü. Yimya agi asenok yimya agi. Ni ang tajungba süner, ni kaner, ni ang inyakner, ajak nungji temaba süner asenok meimchir yimya agi. Saka idaki iba Korneliai pai nübur nem angati aika agütsü. Kecha jenjang makai. Odang agiang kecha masür. Ajak den kasa litepa, ajak nem yamaji lema agütsüba asenoki angur. Aser par kibong dak akaba aketba pezübubaji, aser Tsüngrem dang teti sarasadema liasü. Tsüngrem meimba rongrong tongtibang kaji Tsüngrem dang sarasademba. Jangratemtsü ka asen fellowship iba tenla kidanga sarasademer aika arur. Tangar oshi kiyong kinartem idaki ana nung alirtema arua idaki sarasademer. Asen arogo tekülem tenla kiji sarasademba ki ka südaktsü. Molbar anogo nungi joko anogo shiaji. Tia ta nungi paruba tashi tashi sarasademba roomji lapoka litsü. Tanela pusemertemi melentepa arua sarasademtsü. Adianutem, nüngdakba pur mashi mapa nung parubaji tashiji, asen arogoi lapokba sarasadem hall ka lir, arua reprangdangang, sarasademba. Tsüngrem dang teti sarasadema liasü. Tsüngrem meimra. Tsüngrem meimra ta asüba kuli kaji asen sarasademba jenjangbaji. Temeim adianutem, Cornelia aser par kibong Tsüngrem o ketdang, keta asemba, adianu den den lemsatepba iba dangji sarasadem akanga liasü. Kodang yamatu lia aru tukong 4 nungji pai kotak tenyar dak jiranglok, kotak tenyar kati Corneliaji aja dia, aser pai tsübua aküm, aser pai ashi, kechiaka Kibuba? Cornelia sarasadema alidangji kotak tenyar kati pa ajang. Anungji kechiaka, kotak tenyari kechi ashi, kotak tenyar jagi pa dang ashi, ne sarasadem aser nai angati agütsüba indang, Tsüngrem madangi mamatsüsa atuko. Ne sarasademba aser nai angati agütsüba indang Tsüngrem madangi mamatsüsa atuko. Tsüngrem mulung angatetba kuliji ya ji, kotak tenyari kuli agütsüba ya. Corneliai Tsüngrem keta semba, Tsüngrem dang sarasademba, angati aika agütsübaji Tsüngrem tsüngdang takizüktettsü. Tsüngrem ya kizükogo ta asüba kuliji kotak tenyari agütsü. Ne sarasadem aser nai angati agütsüba indang Tsüngrem madangi mamatsüsa tuko, tenok tenoka Tsüngremi, ei, meremba, yangerba, tushiba, senlai nai sarasademba, nai agütsüba, ni jangja metettogo ta asüba kuli. Kotak tenyari Corneliar kibong kuli agütsü. Tukong 22 nungjia, aser Cornelia dang do kotak tenyar do agia, Joppa iwang idakji Simon Peter ta ser Simoner kidang alitsü, paji jar arung ta yokba do ya, taja yok. Aser kodang kilir ana aser sepai ka par asem do, Peter pushi yonga aor Joppa nungji anogo asem neba nung angu, aser Simoner kidangji asüngdangdang, Petera kasa mapang nung, Cornelia den Tsüngremi jembi mapangba nung, nikongtsütsü asembaji meta sarasademdang, asenok yutsü nung meteta lir, Peter danga kotak nungi süka lur, kinük pezü sülen, shiruru, tetsüng pezü atemba, ali nung ajuzüba, shiruru tapu ajak alur, itemji tepsetang aser chiang. Peter ya maji masü, Tsüngremi kechi meshitettsüogo, aji memerüka ta tashi, ta Peter to ya kechi tetezü kata ta lidang, item Cornelius sepaitem kilirtem to aru aser ashidang, Cornelius kilirtemi kechi ashi, parnoki langzü, Peter dang langzü, noklang ka madak tanishir Cornelia, ochishir, aser Tsüngrem dang tsübuba nisung ka, aser Yihuda kin ajungai kuli junga agütsütetba, par kidangi na ajatsü aser na nungi o angatsü, temeshi kotak tenyar kati pa dang metetdaktsü. Kilirtemi kulia sürba ya Cornelia dang. Noklang ka madak tanishir Cornelia, ochishira, ozü malikba, ozü kiburba. Temeim adianutem, anü ya shibar, anüti masü, anüti inyaker yang kuli sütettsü. Kiyong kidang yang sütettsü, asen den lisem yang sütettsü. Jangratemtsü masü na. Cornelia noklang madak kibur tashi tulu. Kilirtemi kulia sür ya. Noklang madak kibur Cornelia ochishir aser Tsüngrem dang tsübuba nisung ka. Aji dang masü, Yihuda nungeri temenenpur, Yihuda nungeri sembaba, Rom yimsüsür ka sür nung, Yihuda kin ajungai kuli junga agütsütetba. Yihuda kin ajungai kuli agütsütetba. Tenüng agi ni sanükba sang pastorba sang. Ni kechi koranaka, inyakaka jembiaka. Kü den külemi lisem riang, kü den külem tenzükrang shiba kuli asütsü. Temeim adianutem, asenok atema asen den lisemer kuli kechi agütsütsü. Asen kidang mapa inyakriang, asen kidang angertem yang, asen kidang ano koshia, asen tiarir jagiang malikba ta süta, aunty ta süta sü, uncle ta ajar sü, kechi ajar, sir ta ajar sü, madam ta ajar, kechi ajar, kuli agütsütsü. Jangratemtsüji ado, kotak tenyari dang masü, Kornelius kilirtemia kuli sütet. Aser Kornelia par kimang aser temba tinu külemi jaoka parnok aruba ata liasü. Kornelia to ita ja yokogo Peter to aser Peter to ani arudang tukong 24 nungji Kornelia. Aser Korneliai par kimang aser temba tinu külemi jaoka parnok aruba ata liasü. Angati aika agütsü teka satem satemer. Nüngdakba burden yaritepba. Nüngdakba burden litetba. Shinga tulu tila mapendangi litetba taküm Kornelia. Kecha masü koda asenok ajak külemi dang ako. Aya, sir na jenjang pa teka ta senetsü ka ta. Kecha masü ako asenok ajak kasa dang ako. Par kidangi, kidang kimang ajak jaoktetba. Temba tinu ajak Yuda nunger ajaki sena li nungji nisung ajak puteptepa, aika jatepba alidang, anungji tang Kibubai ne dang melaba ajak angatsü, onok ajak Tsüngrem madang sentepa lir. Korneliai kuli asüja Peter to arudang par kidang, nisungbai kena Peter toi bilema litsü kechisa bia. Aser tangar masaja centurion kati Roman nunger noklang madak kibur kati ajar, anungji par kiji security lirang, ai, ashiko, ajak check sürang ya parnok kinungtsü kinungpo dang alitsü temale. Oi, tenla kikar numer ata. Na, kima ajak nung idaki, kimang aser temba tinu külemi parnok ajak jatepba liasü. Aika senteper. Yabo tulur kibo mamesüka do. Yabo officer kibo mamesüka do. Temeim atianu ta masenoki kangasa olua bilemer. Ni iba ki, ni iba nisung ta asüba seni jenjang bilemer. Korneliai tazüngla küma sayur ya. Kecha masü. Ozü kidang gatekeeper malia. Ozü kidang security malia ta asüba. Aser Peteri pa dang ashi, anungji tang Kibubai ne dang melaba ajak angatsü onok ajak Tsüngrem madang sentepa lir. Ajemalua, aya, tenyar, onok item ajak ya kasa danga Tsüngrem o angatsü aru. Peteri kodang Tsüngrem indang shiang ta asü kodang Peteri sayutsüngitsü tenzük. Tokong 44 nung Peteri maneni item o jembia alidang, tetezü pai sayutsüngi alidang, oji angashirtem ajak madaki tanela temeshi alu. Tanela temeshi alu. Tanela temeshiji odangbo marur. Ajak senteper, ajak kasa. Tila küma sarasadema longjema, ka küma longjema atianu ajak putepa akümba nungjibo Tanela Temeshi atener. Tanela Temeshi alu. Ta Yuda purtem, tamangertem koika Peter den külemi liasü, parnok ajak senmang atok. Aser iba ya tesüngmangtsü mapang asü par mapang nung. Peter den tua Yuda nunger ka aru par telok, atianutem tua aru. Aser parnok tebu Tanela Temeshi agizüker külen Tanela Temeshi tenemnü benjong nung, teyar mapa ana nung aluba item ajak tua angashir. Iba mapang nung ya Peter ya atamata nisung masü. Pa si dang angsüng. Pa tanela nem yutsü nung shirangertem anepteba. Tasürtem shiarudaktsür Peteri. Ain kar aliba mapang, aser ibaji Yuda nunger atema ta aliba mapang nung, iba mapang nungji pa den arur Yuda nungertemji senmangdok. Aser iba ya bendangertem rongnung atalokba, mamangertem rongnung atalok anungji senmang adok. Kechiaser bendangertem madak Tanela Temeshi sempetji maküploktsü ta parnoki metetaküm, kechiyong parnoki tangar oshitem agi jembiba aser Tsüngrem oludaktsüba parnoki angashi. Kibong ka, Cornelia kibong, tanishir kibong, takar kibong, tashi akaba kibong, kodang ajemalua aküm, Tsüngremer sanyatia atalok. Temeim adianutem, asenok taküm kibongtem kodaka ila ajemalua akümer Tsüngremer sentsüwangshi jungkai adok. Cornelia dang masü, saka iba ajanga bendangertem atema, aserji asenok atema Tanela Temeshi mapa inyakbaji tenzük. Tsüngremi asenok Tsüngrem temoatsü asütsü atema shimtepba, Tsüngremer tangatetba, Tsüngrem mulung angatetba kibong ajanga, bendanger atema Tsüngremer taochi lapok, aser tokong 48 nungji, idangji Peteri ashi, asenoki agizükba ama item nisungtem ya Tanela Temeshi agizükogo. Ajangla parnok tzü nung mapaptitsütsü nisung kari nokdangteter ma? Anungji Peteri parnok Yisu tenüng nung baptitsü mela, idangji parnoki pa dang anokoi shika litsü. Mezüngbuba bendangertem Tanela Temeshi agizüka baptibaji Cornelia kibong ajanga. Tsüngremer sentong, Tsüngrem mulung angatettsübaji, bushia aotsüba koa koa ta asü masü, lia sayutsüla, litettsüla. Cornelia kibongi yimsü nung keta asen, sarasadem nung akang liasü, adianutem den aika lemsatep ibaji dang. Idangji Tsüngrem Tanelai Temeshi mapa inyak. Asenok inyaktsübaji Tsüngrem meimtsü. Tsüngrem meimbaji Tsüngremi ashiba angaba, sarasademba, temoatsü tela shilem agiba. Ai, maremteter shidi ni. Taoba tiwer to asenok Mother's Day. Mother's Day anogo tena maki mai ka arua di. Ajakji meshili. Tsüngremer temoatsü. Tsüngrem meimba kuliba jaka. Tena tulu amangba purtemi. Tsüngremi moatsüba nung ya tenlaba ja. Aji Tsüngrem akümtsübuba. Sarasademer tulu, jenji tuluba adoktsü. Adianu den lemsateptsü asenoki kodang yamaji lidir. Tsüngrem mulung angatettsübaji, Tsüngremi mapa inyakdang jungkai adokdangjang inyak metettsü. Asenok tenyaktsü ka. Cornelia kibong ama, Tsüngrem akümtsübua, Tsüngrem dang sarasademtsü, adianu den jungtepa litsü. Tsüngrem mulung er sanyatia jungkai adokba metettsüba, inyaktsübaji Tsüngremer mapa. Asen mapa dang meranga inyakdi, Tsüngrem meimdi, adianu den pei ama meimtepa lidi. Tsüngremi asenok ajak moajang. Onük nung agüja aliba ama Tsüngrem o tulu tejangja lemsatep nung kanga pelar. Tsüngremi asen sanüker taküm aser kibong moajangma. Ano maneni sentong nung agüja aliba ama, ken tenertem ya kensü ola tajung den kentetezü tajung atenba aser ano sarasademer aser ano lai azünger ya ola tejangja agi azüngba asoshi kanga dang pelar. Tsüngremi nenok taküm aser sempet maneni moajang. Sentong tatem küma asenoki ken ka tendi. Tatem ken number 57. Ken züngnangba 57, Ne Arogo Asen Den Shidakjang. Lapokra choir-i anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Ne arogo asen den shidakjang, tenzüker temajang, alima ajunga dangi parnok ne kuli odakjang, amang tesemba yongtsü nung ne arogo sama daki, O Tanela Temeshi dang, Sentong sarasadema renema benaruba ama takok ngua kiogo Tsüngrem tenüngsangdi. Asenok ajak sengjema mena lidang tatem sarasadem agitsü asoshi Mr. I. Singit Longkumer dang asüngdanger. Asenok ajak mokrama alidang ni sarasademdi. Kotak nung aliba Oba, ne tesüngmangtsü temeim taochi tulu ajanga, taküm tajung, arishi tajung, temoatsü nung, iba kibong, Christian kibong nung atentsü asoshi, tanep ana aser talang nungi, ne dak amangba purtem, na meimertem koi ka arogo, aser ne o tulu angago, Kibuba nem tenüngsang agütsür, sentong tenzükdang, ne dang sarasademer apusoba ama, lenir ya nir sarasademer kentenertem, ano ne o jembir, ozü tesayur, Reverend Wati Kichu ajanga, Tsüngrem mulung angatetba kibong nung ajemdaker, tesüngmangtsü ne o tulu onoki angashiogo, angashibaji dang masü saka mapa küma inyaktsü asoshi, taküm shia, kibong shia mulungjang nung, iba o agi maneni nai jembiang. Sentongtem ajak takok nung nai aniaruba asoshi, tenüngsanga, iba temoatsü tulu bener alima dangi odi, kechi nung lidir, kong jajadir, item ajak nung, Yisu ne o jagi, nisung shia mulungjang nung jembiang, tanaben iba tekülem kidang aruagi, onok ajak ne tenüngsangtettsüsa, kibongtem, takümtem ajak madak, ne Tanela Temeshi leniba tenang, iba sentong tatem nung, onok pelaseta, pei pei ki bushia odi, onok ajak nai moajang. Nazareth nunger Yisu tebu ajanger, Obala Tsüngrem nem tenüngsang agüja sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Kümtetba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser ta